Үтүө күнүнэн эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин маҥнай биэриэбит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Бүгүҥҥүттэн дойду үрдүнэн байыаннай сулууспаҕа сааскы хомуур саҕаланар. Халаан утары дьаһаллар саҕаланнылар. Өрөспүүбүлүкэ 14 улууһугар өрүскэ харыы тахсар кутталлаах 92 учаастакка үлэ ыытыллар. Курбуһах нэһилиэгин орто оскуолатын технология учуутала Василий Тимофеев 15 сыл устата оҕолору хомус тардарга, кырыымпа оҥорорго үөрэтэн кэллэ. Дэгиттэр киһи туһунан сюжеты көрүөхпүт. Бүгүҥҥүттэн дойду үрдүнэн байыаннай сулууспаҕа сааскы хомуур саҕаланар. Ааспыт сылга бу кэмҥэ 160 тыһыынча киһи сулууспаҕа ыҥырыллыбыт. Бу сыл тохсунньу бастакы күнүттэн байыаннай хомуур дойду президенэ Владимир Путин дьаһалынан сыл устата ыытыллар. Ону таһынан электроннай бэбиэскэнэн военкомакка кэлии болдьоҕун туһааннаах реестргэ бэлиэтэммит кэмиттэн сүүрбэттэн 30 күҥҥэ диэри уһаттылар. Президент Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев байыаннай дьайыы инники кирбиитигэр Арассыйа армиятын хамандыырдарыгар уонна байыаннай сулууспалаахтарыгар сэбилэниинэн уонна техникэни туттарда. Саҥа сэби-сэбиргэли уонна тимир көлөлөрү Уһук Илиҥҥи байыаннай уокурук чаастарын сулууспалаахтара, муора пехотатын 55 гвардейскай дивизиятын саллааттара, итиэннэ баҕа өттүнэн барбыт уолаттар туттулар. Бэриллибит тэрил сорҕото Уһук Илиҥҥи тэрилтэлэр, Ол иһигэр патриотическай урутаан сайдыы территория резиденнэрин оҥоһуктара буолар. Хамра Пеледуй кыһыҥҥы суолунан күн-дьыл биллэ сылыйан, суол-иис туруга мөлтөөн, транспорт уйугун 15 тоннаҕа диэри намтаттылар. Умнас айан суолун 1114, 1226 километрдээх учаастак техническэй туругун «Форсаж» тэрилтэ хааччыйар. Оттон Саха сиригэр халаан утары дьаһаллар саҕаланнылар. Өрөспүүбүлүкэ 14 улууһугар харыы тахсар кутталлаах 92 учаастакка үлэ ыытыллар. 85 учаастакка 858 гектар иэннээх сиргэ мууһу хараардаллар. Сэттэ учаастакка 4,1 километр усталаах сиргэ мууһу эрбииллэр. Ленскэй, Өлүөхүмэ, Хаҥалас уонна Нам улуустарыгар муус үрдүн хаартан ыраастыыллар. Лена регион водхоз филиалын специалистэрэ Өлүөнэ, Халыма, Бүлүү өрүс мууһун кэбирэтэллэр. Халаан уутун утары дьаһалларга 69 миллион солкуобайтан тахса үп көрүллэн турар, бу харчы бастатан туран мууһу хараардыыга туһаныллыа. Сонну салгыыбын социальный пуонда Россия 4 миллион кэриҥэ олохтооҕун биэнсийэтин индексациялаата. Онуоха сайабылыанньа суруйуу биэнсийэлээхтэртэн ирдэммэтэ. Үрдээһин социальнай төлөбүрү ылааччы ааспыт сылга тиийинэн олоруу кээмэйинэн быһыллан, алта сыалай аҕыс дэһээтэй бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Оттон муус устартан пуонда аҕыс ааспыт кырдьаҕаһы көрөн-истэн олорооччуларга бастакы группа инбэлииттэригэр бэриллэр төлөбүрү үрдэттэ. Оскуолаҕа математиканы уонна естественнэй хайысхалаах предметтэри үөрэтии тутаах өрүттэрэ уонна сайдар туһаайыылара. Итинник сыаллаах-соруктаах форум Дьокуускайга саҕаланан, өрөспүүбүлүкэ араас оскуолатыттан математика, физика уонна биология, химия, география учууталлар муһуннулар. Билигин экономикаҕа уонна олох атын да салаатыгар техническэй үөрэхтээх үлэһиттэр ирдэнэллэринэн, оскуолаҕа ахсаан уонна физика, информатика предметтэрин үөрэтии чиҥиэхтээх итиэннэ химияны, биологияны уонна географияны кытары алтыһыннаран уһуйуу ордук көдьүүстээх. Пуорумҥа онон үөрэтии аныгы ньымаларын ырыталлар, биир кэлим эксээмэннэргэ уонна олимпиадаларга чинчийэр үлэҕэ бэлэмнээһин туһунан итиэннэ учууталлар идэлэрин таһымын үрдэтиини ырыталлар. Хайдах гынан бу математика уонна естественно-научнай предметтэр ис туруктарын бөҕөргөтөргө, оҕо билиитин чиҥэтэргэ уонна бу профильнай үөрэхтээһиҥҥэ биһиги оҕолорбутун бу инженернай хайысхаҕа уонна науканан хайдарга, техническэй идэлэргэ хайдах иитэн үөрэтэн таһаарыахтаахпытый, хайдах дойду сайдарыгар олук ууруохтаахпытый туһунан ол тула кэпсэтии тахсыахтаах. Өрөспүүбүлүкэ билимин академиятыгар улуус үөрэҕириитэ 2036 кэлэр уон сылы былааннааһын диэн стратегическай сессия ыытылынна. Кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Модераторынан педагогическай билим доктора, Ил Түмэн депутата Феодосия Васильевна Габышева үлэлээтэ, уонаҕы спикер тыл эттэ. Улуус үөрэх тэрилтэлэрин салайааччылара уонна республика үөрэҕириитин систиэмэтин бастыҥ бэрэстэбиитэллэрэ мустан билим эйгэтин сүрүн боппуруостарын тула кэпсэттилэр. Бу стратегическай сессия быһаарыыларынан, кэпсэтиитин түмүгүнэн инники хайдар бу стратегиябытын ылыныахтаахпыт 2030 сылга дылы 10 сыл инники кирбиилэрбитин. Уонна оттон биһиги бу Үөһээ Бүлүү улууһа дөссө күһүн бу көрсүһүүлэр түмүктэринэн Улицкай педагогическай форуму ыытааһыҥҥа бу дөссө улахан онно бигэргэтэр курдук этиниилэрбитин хомуннубут. Маны тэҥэ култуура уонна духуобунай сайдыы министиэристибэтин кытта сөбүлэҥ түһэристилэр. Култуура тэрилтэлэрин өйөөһүҥҥэ норуот уус-уран дьарыгын сайыннарыыга туһуланар. Сүрүннээн култуура эйгэтигэр информационнай саҥа технологиялары киллэрии, ону таһынан саҥа федеральнай уонна региональнай бырайыактары олоххо киллэриигэ үлэлээһин туһунан. Бу сөбүлэҥ биһиги өр сыллаах үлэбит хайысхатын бигэргэтии уонна Российскай Федерацияҕа дойдубутугар уонна Саха сиригэр бу культурнай политиканы миэстэтигэр ыытыыга биһиги муниципальнай тэриллиилэрбит биһи миэстэтигэр үлэлии сылдьар культурабыт үлэһиттэрэ үлэлэрин-хамнастарын чэрчитинэн ыытыллар үлэни бигэргэтии буолар. Онон мин эрэнэбин бу сөбүлэһиигэ олоҕураммыт биһиги кэлэр сылларга бу Үөһээ Бүлүү муниципальнай тэриллии культуратын, дьиэлэрин-уоттарын, библиотечнай ситимин, архивнай сулууспатын кытта үлэбит өссө бөҕөргүөҕэ диэн. Үс күннээх тэрээһиннэр уһулуччу ситиһиилээхтик аастылар, үгүс үлэ ыытылынна. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бастакы кылааска киирэр оҕолоохтортон сайабылыанньа тутуу саҕаланна, ону таһынан бүгүҥҥүттэн нэһилиэнньэ чэпчэтиинэн туһанар араҥатыттан докумуону эмиэ хомуйан эрэллэр. Ол иһигэр анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын дьиэ кэргэттэрэ, силовой структура үлэһиттэрин оҕолоро киирэр. Быйыл Дьокуускайга 5 тыһыынчаттан тахса үөрэнээччи оскуола боруогун атыллыа, онуоха маҥнайгы кылааска киирэр оҕо ахсаана сыл ахсын элбээн иһэрин бэлиэтииллэр. Курбуһах нэһилиэгин Уус Күөлүгэр норуот маастардарыттан хаалсыбат иистэнньэҥнэр, маһы хаамтарар, ыллатар уустар олороллор. Кинилэртэн биирдэстэрэ Курбуһах орто оскуолатын технология учуутала Василий Тимофеев буолар. Дэгиттэр киһини кытта Айаал Молокотин көрүстэ. Василий Тимофеевич Курбуһах орто оскуолатыгар үлэлээбитэ 15 сыл буолла. Ити кэм устата оҕолору хомус тардарга, кырыымпа оҥорорго үөрэтэн кэллэ. Хомуска ансаамбылынан биирдиилээн оонньуулар, араас күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кытталлар. Холобур, уруккута алаас оҕолоро билигин идэтийии диэн күрэҕи көтүппэттэр. Маастарга тэҥнээх киһи уруогун таһынан табык диэн куруһуоктаах. Манна уол, кыыс диэн араарбакка баҕалаахтары кырыымпа оҥорорго үөрэтэр. Бу кырыымпабын билэр иликпин, тох маны бу кылын туруоран баран краскалыахха, шкуркалыахха иһин наада өссө. Ону быйылгыттан оҥорон саҕалаабытым. Бастакы кырыымпа. Аха, бастакы кырыымпа. Ол курдук кырыымпа корпуһун оҥоруу бэйэтэ туспа ньымалардаах. Маннык хоппо оҥорон бастаан оҥоро сылдьыбытым биир бириэмэҕэ. Билигин даҕаны хороҕор оҥоробун. Маннык хоппо оҥоробут. Бу курдук. Онон баран хилиминэн оҥорор буоллахпыт дии маннык пластин маннык пластинкалары холбооммут. Онтон гриф олордобут. Онтон ити биир биирэ киһинэн холобура маннык хаан оҥоробут. Оттон кырыымпа дьүрүлгэн тыаһын кыл таһаарар. Кэлин кылы билимгэ олоҕуран үөрэтэн кырыымпа струнатын оҥорор буолбуттар. Кылы эми үөрэтиэххэ наада эбит. Ол сылтан биһи Родионнун быйыл ахсыс кылаас үөрэнээччи Родион Копыринныын биһи стендэ оҥордубут. Кылы чинчийэр. Тибаары быыстапкаҕа көрдөрбүтүм. Ол буоллаҕына кыл тардар күүһүн мээрэйдиибит, кини тыаһа улаханын мээрэйдиибит, хүрүнэ. Ол кырыымпа оҥорорго туһалаах буолар наадалаах ити. Василий Тимофеевич кырыымпаҕа бэйэтэ эмиэ олус бэркэ оонньуур. Ол иһин да өрөспүүбүлүкэ биллэр ансаамбыллара кырыымпаларын Василий Тимофеевичка сакаастыыр буоллахтара. Айаан Молокотин, Петр Угунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Чурапчыга бүтүн Арассыйатааҕы истибэттэр уопсастыбаларын 100 сылыгар анаан спорт глухих диэн өрөспүүбүлүкэ илин эҥэр улуустарын хамаандаларыгар дартс, корнхолл уонна дуобат көрүҥэр күрэхтэһиилэр ыытылыннылар. Манна Амма, Таатта, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан улууһуттан барыта 45 кыттааччы кэлэн көхтөөх кыттыыны ылла. Тэрээһин сүрүн чааһыгар адаптивнай спорт көрүҥнэрин сайыннарар үрдүк көрдөрүүлээх дьоҥҥо-сэргэҕэ наҕараадалары туттардылар. Күрэхтэһии түмүгүнэн үһүс миэстэни Чурапчы, иккис Уус Алдан уонна Мэҥэ Хаҥалас хамаандата эрэллээхтик бастаан кыайыылаах кубогын тутта. Бу Чурапчытааҕы улуус спортивнай да өттүтэн, администрация да өттүтэн, начальник спорта, директор спортивного комплекса имени Сафронова миэхэ помещение биэрдилэр буор-босхо. Онно туох баар бары организатордарга барыларыгар улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Элбэх баайы туохтар бааллар этэ. спонсордар Чурапчы улууһун предпринимателлэрэ оҕолорго эмиэ улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Ректайм рекламнай бөлөх бирииһигэр Самыртай сыһыытын нэһилиэктэрин үбүлүөйдээх сүүрбэһис спартакиадата Хаҥалас Хачыгаатыгар буолла. Сиһилии Уйбаан Уйгуров кэпсиир. Тиит Эбэ, Күөрдэм уонна Хачыкаат нэһилиэктэриттэн иккилии хамаандалар сүүмэрдэнэн талыллан кэлбиттэр. Барыта 564 киһи спорт 11 көрүҥэр күрэхтэстилэр. Көлүөнэлэр солбуйсан сыллата кыттааччы ахсаана элбиир. Тэрийээччилэр бырааттыы Афанасий уонна Абек Киприяновтар дьиҥ дойдуга дьон. Бастаан хаҕаланары матчы встреча куду хаҕаламмыта. Онтон уже били Олег Геннадьевич Гребнев этии киллэрэн бу спартакиада Наслюгов Заречного Заречных Наслюгов Самыртай диэн именно кини аттаабыта дигинэ. Оттон ол оннук буолбута номнуо уже үбэ биир сыл буолан биир сыл көтүппүппүт коронавирус буолан аһаалиин үбэ төгүлүн быйыл хагаланан эрэр. Самыртай сыһыытын олохтоохторо сылы быһа кэтэһэр спартакиадаларын бастакы күнүгэр эр дьоҥҥо, дьахталларга волейболга, мас тардыһыытыгар, дартс быраҕыытыгар, остуол тенниһигэр күрэхтэһиилэр буоллулар. Дартс быраҕыытыгар нэһилиэктэр баһылыктара, тэрилтэлэр салайааччылара кытыннылар. Самартай хочотун бары нэһилиэктэрин барытын ылан элбэх эдэр ыччаты нэһилиэк олохтоохторун туох баар 11 күрэххэ барыларын кытыннарар курдук былааннанан кыайыылаах аатын ылаары бары биир киһи курдук кэлэннэр икки күннээх тыҥааһыннаах бу спартакиада күрэҕэр кыттыыны ылаллар. Иккис күн хапсаҕайдаһан тустууга, мини-футболга, дуобакка, саахымакка, сахалыы остуол оонньууларыгар, хабылыкка-хаамыскаҕа, канаат тардыһыытыгар эрбии эристилэр. Саха Республикатын спордун маастара, физкультура учуутала Игорь Филиппов бу спартакиадаҕа хайа саҕаланыаҕыттан мас тардыһыытыгар кыттар. Нэһилиэктэр бары бэлэмнээхтэр. Бары туруммуттар, бары оҥостубуттар. Эдэрдиин, кырдьаҕастыын барыттан ох курдук оҥостон кэлбиттэр дии үчүгэй. Кылаайата би недочеттарбытын, би туохтарбытын хайыатыбыт. Ыларатан мунньахха быйа хайаан үчүгэй буолун гына оннук киллэрэ сатыыбыт. Үбүлүөйдээх сүүрбэһис спартакиада Илин эҥэр нэһилиэктэри биир түмсүү оҥорор чөл олоххо көҕүлүүр дьон-сэргэ олус күүтэр тэрээһинэ түмүктэннэ. Кыайыылааҕынан Ирина Оболкина баһылыктаах Хачыкаат нэһилиэгэ буолла. Оттон бырааттыы Киприяновтар спартакиадаларын салгыы тэрийэ ыыта туруохтара. Уйбаан Уйгуров, Сүөдэр Тараһов, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Күнүскү сонуммут итинник көрсүөххэ диэри.